warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñra báiyain asó, beggún gom asó buli acá gorí. Te yián to ekkán RFA ttu hóbor uri aiccé. Yiánor mazé de asé ki hoitó saár hoilé Refugee International နိုင်ငံတကာ ဒုက္ခသည် အဖွဲ့အစည်း loiyóre ar uggwá luwa kuare zibá niki insánor de asé hók loi dibolla, hukukul insánor kessú kitab wagaira kanunor leké de héndilla 33 party, refugee party loi foijjonto mili zuliyóre ekkán habos bair goijjé de ki, en hoitó sailé Bormar mazé Rohingyare goijjé de hín genocide. Amerikar hókumotore aros goródde ki, tuáñra Taraweng kanun lid asé, yián elan gorí do, en hoiyóre 33 partyye ekkán habos lekí, zibá niki Amerikar နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး asé, waziror harijare ki goijjé, habos ekkán foóñsai diyé, en hoór. Aró ki hoitó saár, en hoilé, zibá niki Amerikar torfóttu de asé, uggwá United Nation or mazé de asé nomainda, tinsol faigiyé furan, Semeji, híba yó de asé, habos yián lekát mazé de asé, itarar fúañti asé. Amerikar hókumotore hoódde, tuáñra ethnic cleansing hoiyóre Rohingyare de asé genocide goijjé de yián kanun loi tuáñra de asé elan gorí no di. Itarare ethnic cleansing hoiyóre Bormar de asé hoggwá military araci ókkolore códori bon gorí di hoiyóre sanction marodde hínor zoriya Rohingya insáf no faibo, Rohingyattu de asé beci, Rohingya koum de asé beci luksán ói zaiboi, tará insáf no faibo. Tuáñra Amerikar hókumote kanun loi de asé tuáñra ki gorí do, héçe Amerikar de asé uggwá finsil faiye asé hoódde ri tarár bútore ya. Tuáñra de asé toratori Rohingyare goijjé de hín genocide héng hoiyóre de asé Rohingyare niyai do, Rohingyare de asé insáf do, héng hoiyóre duniyai dariye Amerikar hókumotore ki goródde, aros goródde. Aij foijjonto añárar lidar ókkole Rohingyare Amerikar dorza baijja European Unionot luncoré kounsillóti loi kessú no rakór, añárar lidarottú de baijja óiye, ódode Amerika honnán hoóde ethnic cleansing. Te yá duniyai dariye sibi dóijje wa, ekká gorí Rohingyar uore goijjé de hín Bormaye ethnic cleansing no, genocide héng hoiyóre enekká hoói de, héng hoiyóre de asé duniyai darir beci dhoóñr hásti, beci dhoóñr dhoóñr party, 33 partyye Amerikare aros gorér héng hoódde. Añárar kessú Rohingya báiyaindóttu duniyai añárare insáf gorí dibo hoiyóre nizor añçúr uore nize tíyai, nizor nojuwan ókkolore hóusala no di, duniyaiye gorí dibo hoódde héng hoiyóre kessú siyasotor lalsi loiyóre lidar ókkolor fisé duñri dari sai táko de báiyain duniyair hóboror uzu. Ín fúnile tuáñrattú ekka ekka gom laibo. Lekin ín ham óibo né no óibo honó biccác nái. Aij foijjonto añárar lidar ókkole edún ham goródde, asté asté ói aibo deri, goríbo deri. Bosór ho bosór zargói kiyal goijjó né? Inor uzu zodi toó acá goris toór en hoilé, ó Rohingya bor siyasotdar, siyasotor uzu sai táikke de báiyaindór kuwaleriya, ar ki hoiyúm, ki buzáiyum. RFA ttu arekkán hóbor uri aiccé, Ogostor 11 tarikot zibá niki ALP party asé, ítarar fañssúa manúic AA Mokbagiye dóri loi giyói. Ei social mediat diyan ekkán video de asé gúzzil, ítarar de asé kessú sammar fuainde Bangladecor Rangamattir, Bandorbonor e party íbar mazé de asé íba furan bagi, communist bagi hísafe. Te ítarattú Bangla hotá loiyóre aros gozzíl Mokbagir hañsé, AA r hañsé, tui añárar fañssúa manúic dóri loi giyói goi. Toi héntu tinnúa manúic de asé, oicca tiraicca Mogore de asé, hána fani gas seyóti modot goittó gille, héçiyar manúic, e baade asé ar duwá zimmadar, AL, ítarar LA, zibá tarár thémoddo asé, military, ítara de asé aros gozzíl Mokbagittú. E Mokbagiye ziín niki Punaijangottu gótu dóri loi giyói goi, ítarare de asé aijja eri di félaiye, tará salamotor sáte, gar sehétor sáte, tará de asé foóñiccé gai, Mokbagiye eri diyé, héng hoi hóbor yíano uththé de dehá zar. Amerikare duniyai dariye húdda buzá cúru goijjé de, Rohingyare goijjé de ín genocide, suk dehá genocide no né, ekká genocide hoiyóre ítara insáf fafán gossé ná, héng hoódde. Ei Amerikar hókumote Rohingyare goijjé de ín Bormaye genocide kiyólla no hoór, e onora báfi só, ínot taskara goittó sailé, ó báiyain, beci lamba, clip beci ói zaiboi. Te onorar lidar ókkol eçe asé de no né? State Department ot za hoór, baade de asé Congress ot za hoór, All State ot za hoór, Attóle State ot za hoór, baade de asé White House ot za hoór, baade beggún United Nation or meeting ot loti loiyóre baade dase beci ham gorír. Toi hoilla ham gorór ya tuáñra maf di sailé ót faiba to. Arekkán hóbor uçí aiccé, Irrawaddy News ottú uriya. Bormar mazé zibá niki sair baror Nessetai Raju Panlong Conference boibólla Aung San Suu Kyi buriyé dase átiyar dóijja bagi ókkolóre Min Aung Hlaing or hotár tole gólaiyóre ítara Borma ókkole homabadi nosóli koumoré átiyar dóijja bagiré Panlong Conference or mazé dase siyasi tebilor uore boiyóre Bormar bútore maramari dóradóri noóibolla, yián ekkán hál tuáibolla thaim dil. Toi héçe bútottu onora hoói aiyódde fúnor 27 bagi Panlong Conference or uçíbar thaimor mazé héçe bútore dase NCA r bútore dase dostokot gozzíl de bagi yó asé. Toi Mog bagiré terrorist hoiyóre accíyem feng hoi félaiyé de yíanolla bóli Mro bái mahami ókkol ziín niki Cinar border loiyóre asé, ítara beggín dase 27 bagi, takotwar bagi híine Bormar bútore. Híine dase Panlong Conference or mazé dase nouçíbolla fáisala loi félaiyé de yíanot mazé boóut dhoilla bodhoilla Bormar bútore hotá uçér, siyasotdar ókkole eriya yíanoré toskara gorér. Toi hás gorí succani táaññadde Min Aung Hlaing or en golibar thaim aigiyé goi. Bormar foóñrore homabadi Heng Kessing, Eya Mueng zedún bagi ókkol asé, Cang loti loiyóre ítarai Borma félai nibáre dase ót faiyóre inkar goijjé de yíanot beci tokolif ódde deházar Bormattú. Ibá niki uá bagi asé, ittihadir bútore dase tará, Mro bái mahamir bútore beggín, uá bagi ítara Kubaing Ócokuang military thaimor mazé fai baade foijjonto aháre anjam Mog bagilla bóli KIA, KIO, TNLA, zibá Kukeng bagi, ar uggúa dase SSPP, ar uggúa SSAA, edún bagi, iín beggíne miliyóre, toi hítara hoódde añára nouçíyom, héçe bútore dase hoóde ehón biyaramor thaimor mazé, musáferi durór zaga hísafe ya duró óigiyoi bóle Rengong Nefredo foijjonto eriya. Añára uçí nofarir, toi baade dase kessúre NCN ot gólaiba ar kessúre nogólaiba. Bormar feñs, Min Aung Hlaing or feñs, succanir feñs, tará cúndor goríyoré buzí faijjé. Toi yíanor mazé Cinar border or dhákottu Cinaye dase yían loi beci ukelai gozzíl. Mro bái mahami ókkolóre dase Panlong Conference or mazé dase tulíbolla. Zibá niki acáre éir accé thong acár mazé dase giya goré de Cinare dhákottu dase zibá Wenji Tong Kocok asé uá, íte yó dase ítarare hoódde zo tuáñra uçó miting ibár mazé dase honókkan hál goró goi. Toi bagiye hoódde tui nize baze nouçór, añára hoçé Bormar thalot mazé dase zam maittám mui. Toi iín de honó faida noóibo, íte Presibong Upode re dase nettó cé 2008 or kanun ibáre báñgi no fare. Báñgi no fare de thaimor mazé dase añára uçíyoré tarár hín férot bazi ar hotó fúinno en hoi tará ekká fáisala loi félaiyé. Ar kessú gura ara bagi dase uçíbo, hínor mazé kessú zimmadar ókkol uçíbo. Toi military loiyóre hókumot loi succani loi hoitó saádde. Uçíle uçók, nouçíle nouçók, añára dase ham cúru gorí di félaiyum 19 tarikóttu loti 23 tarík foijjonto. Buijjó né mor báiyain? Bormar bagi ókkole hoódde átiyar dóijja bagi ókkole hoóila de boóut foóñr dila, tuáñra cántir bóiçokot hoóiyoré, cánti héntu ettefák gorí aiyére ham nogoró. Baade tuáñrar military gola di añárar elakar mazé dase maramari goró. Doc kuriyán cóor Mondhúre tottóra báiyain buzílo bagi ókkolór átot mazé. Ar dase Cina, e dase zibá felain diyé, ehón nozoriya ekkíni ekkíni Borma loiyóre dase Cina loiyóre, Min Aung Hlaing tará loiyóre bec kom mikká ma deházar. Yólla hoitó sailé, beggín bagi ókkolór homabadi koumor fiçór uottú loi aibó de, zedún naki Nethon Simengki ókkol, baade regedda loti loiyóre, baade dase relor rasta loti, Cinattú dase Union Train ottú dase siri Borma góli bogái diyé. Aró boóut dhékka ham beggín itarár fiçór uottú dase báñgibo de hín deházar. Ei koum de naraz, hín loiyóre thiki nofaríbo, Min Aung Hlaing dase éçe bútore busúr gorí uggúa cíyanai gorí Rusor mazé zaiyóre, ar Bormar mazé dase hórafi beci ói zargói, hóraf party hoi Rusottú dase zibá modot maitó giyé. Rus aníyore dase Bormar bagi, sáisa marani bagi ókkolór dase át theng báñgi dibálla ariya. Te yían dase tokoriban ehón siyasotdar ókkole Bormar bútore naingeri ólaye hoódde. Yían dase hálot nozoriya ikká zadde hoóilla en hoilé, Min Aung Hlaing zette Rusot giyé, Cinattú ekkána gorí dase nozoriya lorasora mikká moóiye Bormar military loiyóre dase túra mura ek hát gana ariya. Yálla en hoitó sailé Cinaye saádde kéla kélaiyóre baade dase fura Bormáre hái felaibólla doulot loti loiyóre. goijjé, baade asé pablikore kangal goríbolla. Baade asé Min Aung Hlaing endilla óile Cinar talot foriyóre de asé beci din tiki no faribó de yián de asé ót fai. Íte dutiyó gorí Raciar loi zette lain der, yiánor mazé Cinattú ekkán gorí de asé dilot kuna kuinna mikká óiye hoólla, yiánolla bóli de asé bagi ókkolore yó de asé beci no théler, bagir boitta bagire bol der, itarar boitta itaráre bol der. Cinaye de asé Min Aung Hlaing de suiccanire oñlor matát loi loi nasai nasai kéladde. Yiánoré de asé itará endilla hoitó sár, Bormar naingeri ókkole eri. Ei Mrobang Mahami ókkole iín ót faiyóre, e kéla ibá ót faiyóre hoóde añára no uçíyum. Yá ki goríbo? Aró óiye de búçor thaim, muúmikká Novembaror búçolla agagura de asé dua di. E mottot mazé gotobaror dóil no óibo. Suiccani zeilla dháikka kuñsá mari mari aró e mottot mazé búçore kuñsai loiyé. E mottot mazé de asé íbar tháñi goli zaibói fíyalla endilla lager. Ei Mrobang Mahami bagi ókkol ziín asé, hítara foijjonto elekcon bút loibólla, bútor mazé de asé MP tíyaibólla, ontú Kachin Shan loti loiyóre, Mueng Kaya loti loiyóre, beggín ek ói zargói. Añára de asé hókumotoré yó bút no diyúm, USDP re yó no diyúm. Añárar elaka, faári elaka, átiyar doijja elaka ziín asé, ér bútore de asé añára uggúa ittehadi óiyoré bút zodi añára rakí di fari de óite gile, añárar gán de asé kimot banaiyóre, lueddor mazé de asé tarár bolbola solibólla, tarár boitta tará eçe hottú. Militari loiyóre de asé, USDP loiyóre, tará plan loiyóre baade de asé ibár nakamiyabi. 4 bosóror, 5 bosór fán de asé hókumot goríyoré, Bormar manúic uwaiccá tiraicca ódode táigiyé goi, Torkit loi zai no fare, aró balke luksán gorí felaiyé suiccani. Yián loiyóre, yiánoré de asé faida tuli USDP théngairé, tará airline, baade de asé NLD airline, Razzan line tete tuan niya, toi emon ottí mottor mazé de asé átiyar doijja bagi, endilla de asé Cam fene, Kachin fene, Kayin fene, Kaya fene, Muengor héçe goli boli, ere de asé Cangor héçe goli boli, aramor sáte de asé itará sit ziti accíl. Tucire de asé kessú kessú fenor mazé bere góror muké dháli dil fán dil. E mottor hoódde, háiya táiya, e mottor háilam, zindigi bór háiya, suor suor ahárettú de asé NLD. E suiccani ibáre dile ekkána gorí de asé añáráttu, kessú añárár masala hál goríbo fúnla, militari de añáráre ozirani baijjar 20 70 bosór fán. Héng hoiyóre ítara de asé bútta di ahárettú dhabol húira zette háiye. Te ítara hoitó saádde hoóilla, na ibáre diyum, na kéngkairé diyum. Te zazzu te gorí óbaiye, héng hoiyóre baade de asé Kachin Kaya Karan Ceng beggín de asé miliyóre, tará parti, tarár gún tará alok goríyoré, goríbolla de asé tará planin loiyé. Te e mottor Bormar masala hondilla ói no fare. Muúmikká Novembar bút baade dehá zaibo Bormar toóñca ariya. Iyó báiyain, Rohingya báiyain, dua goró, beci fiça háiyine, beci fiça hábailo. Endilla hár MP loti loiyóre, Rohingyare ódode parliamentor mazé MP tíyaiyó fare, tíyai baade yó de asé furai diye itará. Egerá yóre bút loi loi furai diye de. Toi oinno koum ot táiye, añárar koum aijjó ot no faileyó. Toi ó báiyain dua goró, añárar MP long, MP long hodún gúret diya, nominecon loi loiyóre baade asé, héntu de, ontú aiyóre, ontú uottú de, Naypyitaw héntu de asé. Tene baade asé, Mondu Kraingottú aiyóre harílo, Aikap Kraingottú Moga harílo. Baade asé, Suar entú uggúa, entú uggúa marer niya. Toi ehón koumolla hone bálai gorér, hon MP longe bálai goríbo, hattú koumolla hoddúr than asé. Tará siyasot kéladde íba, ehón de asé onorá social mediar mazé guzoitte guzoitte mori zaigói faribá de, tará cér faile, tarár boitta tará tíyai zaibói, héçe bútore de asé, añára Rohingyar bútore ódode de asé. Hókumote iín age lóti cali saladde hodún báiyain asé. Thaimor uore habos fáça loiyóre ódode dibo de, dibo de hodún ó asé. Toi hétolla hoitó somodde báiyain, eçé de asé MP long, ziín niki Rohingyar MP bonibólla saár, iínor hála bassa ki koumolla ador rakér, náki de asé koumoré de asé búta suri loiyóre zogora dito saár, iín ehón ot no faibo, muúntu aró thaim asé. Ei thaim iínor mazé de asé asté dire bút ói zagói fán, etodin óiccé onor bútore. Hon lidarottú, hon MP longottú nizor koumolla ador asé de, yián de asé buzí faribá. Kessán de ICJ mazé tarár bisar loi zai no fare. Tará yó de asé ódode, tarár miyala fuaindóre yó de asé ódode beci rape goijjé, dorbari, tará yó de asé beci tolai di félaiye. Tará e mouka yián faito buli. Er tolloi ki bút, héng hoiyóre de asé dhanda loiyóre ekka gile duñrai no fainto na. Lekin añárar gunor mamala óre agagura duniyai loiyóre lattó ói táikke de thaim yiánot foijjonto. Thaim faile, tarfore de asé, hé durot óile de asé, MP boni zaigói, bút diya foribó, hámaka de asé, yián beci gorí aiccí de lamba thaim lóti 1930 sól lóti gorí aiyér de Borma azad no óite Briticor hókumotor tole lóti. Yá lóti añára MP boni aiyér hámaká loiddor mazé hoóde za foribó, tá foribó, táile yó ki goríba, no táile yó ki goríba. Ói, oinno koum ottá yó, añárar gún tará azad zu tete gorér. Añárar gúnor mamala solilé toó baade nainyeré yián bóle politics gorí hámaká gorá foribó. Añárar sai táko koumor wafadar honnúa, koumor gobdar honnúa, onek thaimor uore asé. E Novembor ahári óite óite nili aibó, ói koume buzí faribá.